أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاءت الصاخة. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة، ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة، ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ӏабаса суратан тафсир деш хьадогӀуш дара вай. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «فإذا جاءت الصاخة». Оцу къемат дийнахь, оцу легаш къорвеш, и зурма ехкачу дийнахь. Сохха, къематдийнан цӀерашех цхьа цӀе ю иза. Ӏеламнаха аьлла, чӀогӀа тухуш мохь бу иза, хьо къарвеш, хьан легаш къардеш. Иза адамаш гӀовттучу хенахьа, Исрафил малик, и букъ бага а ваьлла, Ӏаш ма дай, и корта охьатаӀийна. Ша самукъа муха дер ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И маӀа шен буйнахь ерг, цу чу хӀуппа кечдина корта охьатаӀийна Ӏаш хилча. Дуьххьара цо тоьхначу хенахь, цу чу хӀуппа аьллачу хенахь, ша ду адам лийр долуш ду, тӀаьххьара дуьне духучу хенахь. Уггар вон нах хир бу аьлла ду иша, къематде дӀахӀуттучу хенахь дийна хир болу нах. Цул хьалха бусалба наха, АллахӀ Ӏазза ва Джалла жимма вайш болу наха, уьш мелла мохь а хьаькхна, АллахӀа церан синош хьаоьцур ду аьлла деана ду. Цул тӀаьхьа керста нах бен дуьнен чохь буьсур бац. Цара хӀинца-м паргӀат дойла дара вай ас бусалба нахах, хӀинца-м паргӀат са доккхур дара вай, дехар дара вай аьлла царна аьлла хеттачу хенахь тӀаккха дуьххьара хӀуппа эр ду цо оцу маӀа чу. Ша ду адам лийр ду. Цул тӀаьхьа шолгӀа цу чу хӀуппа аьлча, адамаш хьалагӀовттур ду. И лергаш къардеш, и зурма оцу ехкачу дийнахь. «يوم يفر المرء من أخيه». И хӀун де ду хаьий хьуна? Адам, стага шен вашах вадар волу де ду хьуна иза. Стага уггар цхьа хало тӀеэцначохь, уггар цунна дуьххьара цунна йистехь хуьлуш верг мила ву? Цуьнан ваша ву, дай-наний ду, цуьнан хӀусамнана ю, цуьнан доьзал бу. Уггар стагана уллехь хӀуъа хилча, цунна йистехь дӀа ца боккхуш дуьнен чохь. Ахь цу дийнахь, ойла е ахь цу дийнахьа, хьо хьан вашах вадар ву, дех-ненах вадар ву, хьайн зудчух, хӀусамнанах вадар ву, доьзалх вадар ву. Царна стага, Ӏеламнаха олу, хало тӀеэцначу хенахь, уьш болчу хьо дакъа, уггар чӀогӀа шена гӀо хуьлуш долу, гӀо хуьлуш болу нах ша тӀелоцур волуш, ша массо а нах дӀатесча, ша дӀатосур воцурш бу-кх уьш. Цаьрга ваткъе хьажа, и болх цу дийнахьа сингаттам боккха болуша, уьш царах а вадар ву и бохург ду-кх иза. Шен дегӀ кӀелхьардаьллачарна кхин цхьана хӀуманца бала хир бац цуьнан. ТӀаккха кхуза хьахийнаш Ӏеламнаха хӀун аьлла, хьуна дуьххьара, хьуна уллехь хуьлуш берш бац, лахара дуьйна хьалавеана боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Дуьххьара ваша ву, вашал уллехь дай-наний ду, дай-нанин уллехь массо а хенахь цунна уллехь хуьлуш ерг, وصاحبته аьлла кхузахь, زوجته ца аьлла. Завжа йистехь ерг йоцург ма хуьлий. Амма сохьиба аьлла, Ӏеламнаха хӀун аьлла кхузахь, иза шен майрачун муьтӀахь йолу зуда ю, массо а хенахь цунна уллехь йолу зуда ю иза. Майрачун муьтӀахь йоцург уллехь ца хуьлу. Иза цхьаьна юха цул тӀаьхьа доьзал, وبنيه аьлла. وصاحبته وبنيه, доьзалша, доьзалша шен да дӀа ма ца тосий атта. Уьш хьахийна цо. Йиша хӀунда ца хьахийна, цхьаболчара юкъа хоттар хьал до. Ӏеламнаха ву аьлла, йиша хьагӀо хьашт ма дац, боху цара. Ваша хьахийча кхача ма ду боху цо. Стагаца цхьа шен гӀо оьшучу хенахь, ваша волчу ма воьду боху цо. Йиша дукхахьолахь и лару езаш ю боху, хьо цо лару веш ца хуьлу боху. ГӀийла ма ю йиша. Ваша хьахийча кхача ма ду аьлла цхьацца болу Ӏеламнаха. Цхьацца болчара, уггар зӀе чӀогӀа ерш бу кхуза хьахийнарш боху. Ваший, дай-наний, доьзалий. Уьш ша цара цхьа бала ца хилча, йишица муххале а бала хир бац. Кхузахь дуьйцуш дац, хьуна тӀе гӀуьттуш берш бац кхузахь, хӀара ву вочу верг царах, кхетий хьо? Йиш йодар яц, йиш бохуш цхьа цунна дуьйцу кхой. Йиш хьо вочу верг. Уьш бац хьуна тӀе гӀуьттуш берш. Хьо ву царах веддерг, кхетий хьо? Ахь дӀатосуш, ахь ву шайга дӀатосуш верг. Ваша дӀатесча, йиш тем более дӀатосур ю ахь боху цара. И ду цунах. Иштта маьӀна дан а дац, Ӏеламнаха кхин маьӀна даьккхина ца даьккхина кхузахь. Даккхий тафсираш чу хьаьжча. وصاحبته وبنيه. Стаг водар ву хьуна, يوم يفر المرء من أخيه, шен вешех водар ву хьуна, وأمه وأبيه. Да, шен да-нана дӀатесна волу стаг. Кхин шайга кхин верг, тем более, من باب أولى олу цара. وأمه وأبيه, дех, ненах водар, дех водар, нана хьалха хьахийна боху, Делла. Нана массо а хенахь сагатдеш, дукхо, шен доьзална дукхо сагатдо дела цо. وأمه وأبيه, тӀаккха да хьахийна. وصاحبته وبنيه. ТӀаккха, хӀусамнанах, хӀусамнанца бала хир бац цунна, доьзалца бала хир бац цунна. Стаг ойла е, дуьнен чохь шен ваша дӀатесна стаг цхьаьний дош хетар дацара, шен дай-наний дӀатесна стаг цхьаьний дош хетар дацара, зудий бераш дитина волу стаг, нахана стаг хетар вацара, вацарий? И дийн, ас дийнахь, къематдийнахь, и сингаттам боккха болу дела. Цунна хаа ма хаьа, цкъа жоьжахати чу вахча боху, и кӀезгам доций, хьан ма такхина? Оха даккхий маликаш царна хӀора, цунна, 70 тысяч дуьрста хир ю цунна, хӀора дуьрстан тӀехь 70 тысяч малик хир ду, хьан сецуш. Цо мохь хьокхур бу. Мохь хьаькханчохь дерриг адам сужуде охьадужур ду. И дерриг адам сужудехь вечно, цӀаллиг, ойла е, цӀаллиг ца хьалаца тӀехь аша, оцу жоьжахати чу ша ца вахийтчхьана сужуде охьакхетта Ӏан кийча реза хир дара боху адам цу дийнахь. Хьо вечно вехар ву хьо сужудехь волуш. Реза хир дара боху адам. Оццул чӀогӀа къиза хир йолуш ю иза. И хӀума шена гина долу, шех кхеравелла, цунна шийри, цунна боху, «لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه». Ас дийнахь цхьанна иза кхечу шен дегӀ доцург кхечу дегӀах ойла еш хир вац и боху ду цунна. Шен дегӀе беана болу бала кхачаме хир бу цунна, кхечу цхьанна ойла ца ян. Цхьанна деца бала хир бац хьан. Цундела адамаш даккхий къамелаш дан ца деза, ша къаьхьа де, ша чӀогӀа хета ца веза, ша даккхий хӀуманаш дийр ду моьтту ца деза, даккхий къамелаш дан ца деза. Адам гӀийла ду, وخلق الإنسان ضعيفا, адам гӀийла кхоьллина ша боху. Адам гӀийла кхоьллина, де гӀийла ду. Хьо чӀогӀа ма цо, хьан ю Аллахьца юкъаметтиг хьан дика йолчу хенахь ву хьо чӀогӀа. Цунах Ӏумар ша халифа, «اللهم إني ضعيف فقوني», олуш, со гӀийла ву-кх, я АллахӀ, чӀагӀве ша олуш хила бац цунна. Цунах «لا حول ولا قوة إلا بالله» хӀунда аьлла? Цхьа хьуьнар ма дац, цхьа ницкъ ма бац, Делаца бен аьлла. «ألا أخبركم», пайхамарс ма аьлла, «بكنز من كنوز الجنة», ялсаманин чуьра хазнех цхьа хазна йийций ша шуна аьлла. «لا حول ولا قوة إلا بالله», аьлла, Дела хьахор. Хьуна ялсамани яллур ю боху ду аьлла Ӏеламнаха. «لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه», ас дийнахь. ХӀора адам шегахь болу бала кхачаме хир бу цунна, кхечунна ойла ца ян. «وجوه يومئذ مسفرة». Цу дийнахь цхьацца йолу яхьаш хир ю хьуна лепаш, серлавелла. «ضاحكة مستبشرة». Елаелла. Кхаъ хилла диканех яхьаш. «ووجوه يومئذ عليها غبرة». Амма цу дийнахь цхьацца болчеран керстанехан, Ӏесанехан яхьаш муха хир ю? Шен тӀе чан диллина хир ю уьш. «ترهقها قترة», шен яхьаш тӀехь бода лацавелла, бодано хьулйина, яхьаш хир ю церан. Хьенан, муьлш бу уьш иштта яхьаш ерш? أولئك هم الكفرة الفجرة. Уьш бу хьуна яхьаш кхоьллина ерш, тӀехь ченниллина, бодано дӀахьулйина яхьаш берш, керста нахий, фаджр, Ӏеса нахий. Бусалба олуш, амма Ӏеса. Церан яхьаш Ӏаьржал хир ю цу дийнахь. Лекха волчу АллахӀа оцу къематдийнахь юьхьаш ела а елла, лепа а лепаш, кхаъ хиллачарах хуьлуьйтийла вай. Лекха волчу АллахӀа яхьаш тӀехь тӀе ченниллина, бодано хьулйина, Ӏесанех, керстанех царна ма хуьлуьйтийла вай. Ша реза волчу агӀор дахар а лойла вайна, ша реза волчу агӀор далар а лойла вайна. Къуръан царна дешар, кхунца Ӏамал яр, хӀокхунца царна дахар, хӀокху Къуръан доьшуш далар а лойла вайна. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Связь гӀийла вай ю тахана? Хаттар долчо язде аша. ЙоӀ ядер бусалба динахь муха ду теша? СубхьаналлахӀ. Нехан сий тӀе кховдар ду-кх иза. ШарӀо ларйина долу пхи хӀума ду-кх шарӀо ларйина долу. ШарӀо ларйина долу хӀуманаша дин ду, дегӀ ду, хьекъал ду, даьхни ду, сий ду. Ахь йоӀана тӀе куьг Ӏоттина, ядер ахь, хьо церан сий тӀе кховдар ма ду. Зудчуха Ӏарбоша Ӏирд олу, сий олу. Шен зуда елахь, йоӀ елахь, йиша елахь, цунах стеган сий ду иза. Хьо вогӀун, ахь нехан йоӀ тӀе куьйгаш тоьхна, ядича ахь, ахь хьо оцу нехан сий тӀе кхийча ма ву хьо. И чӀогӀа кхераме хӀума ду, АллахӀ Ӏалашдойла вай, АллахӀ лардойла вай. «من قتل دون عرضه فهو شهيد», ма аьлла пайхамарс. Шен сий лардеш велларг шахӀид ву аьлла. Цхьа хьуна дуьхьал ваьлла, цхьа дин важа долу, цхьа гена долу стаг шен сий лардеш хьуна хӀун а дан йиш ма ю, хьоьга хӀума ца дайта. АллахӀ Ӏалашдойла йоӀарчунах, хьарамнашах. АллахӀна доьзийла вай, АллахӀа сий массеран дойла вай. Цицконаш йохка мегаш ду. Цицка дукхахболу Ӏеламнаха магам дина, Ӏеламнаха къовсам болуш хаттам ду, и цицка эца дохка мега аьлла. Дукхахболчара магам дина иза. Дукхахболчара магам дина аьлча, цхьацца болу Ӏеламнаха магийна иза. Делахь а, иштта къовсам болчу меттехь ца ле, къовсам юкъа араваьллачу гӀолехь ду. Маьрша дерг, ахьвад дерг, маьрша дерг ву ду. И хӀуманаш ца леладай, цицкаш ца леладай, и хӀуманаш Ӏеламнаха къовсам болу дела цу хьокъехь. «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك», аьлла пайхамара, шеко ерг Ӏаддитий, шеко йоцург хьаэца, صلى الله عليه وسلم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Нохчийн лийни. ДоттагӀий бусалба бу, амма дин тӀе гӀерташ бац уьш, дуьненан хӀуманца бу уьш. Делахь цу Делан дуьхьа долу гергарло ду и дуьсарг эхартехь. «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين». Къематдийнахь доттагӀий бу бохуш болу нах вовшийн мостагӀий хила дӀахӀуьттур болу де ду, Делах кхерарш боцурш. Делах кхерар тӀехь церан гергарло ца хилахь. Делах кхерар тӀехь гергарло хилларг хӀун ду? Уьш вовшахкхетар Делан дуьхьа ду церан, вовшахкъастар Делан дуьхьа ду церан. динан марзо хуур яц, хьанна хуур ю аьлча. Стаг Делан дуьхьа дукха везар, Делан дуьхьа и стаг ца везар дуй. Иза кхоччуш иман хиларехь ду. Дуьненна а вовшахкхетта долу гергарло, дуьненна гал ма даьлла, цу гергарло гена ца доьду-кх иза. Гергарло ма леладе бохург дац, делахь а, шайн ма-хуьллу лелош долу гергарло Делан дуьхьа хила хьовса деза. Хьадисаш Ӏамош хилча, церан поочередность юй, муьлхха книга рекомендовать йира. Хьадис Ӏамош волу дуьххьара Ӏеламнах буй, баккхий Ӏеламнах, цара жима жайна яздина. Арбаӏина Нававия дуй, имам Навави, Дала къинхетам бойла, цо оцу дина бахаш дуьйцуш долу уггар коьрта хьадисаш ду цо хьахаьржинарш. ТӀаккха Ибн Ражаб Хьанбаличо кхин 10 а тоьхна цунна, тӀаккха 50 хуьлу-кх уьш. 50. И хьадис Ӏамадо ахь дуьххьара, цуьнан шархь доьшу ахь, цул тӀаьхьа жима доккха жайна Ӏамадо ахь. Ӏумдатул Ахькам, Ӏабдул-ГӀани Макъдисичо яздина долу. Цуьнан дика хӀун ду, 415 иштта хьадис ду цу чохь, делахь а Бухари, Муслим чу ду цу чохь шадолу хьадис. Шадерг бохург болуш ду цуьнан. Церан шархьаш а дика ду. Уггар дика шархь церан, дика ши шархь ду церан. Ибн Дакъикъ Ӏийдас яздина долу шархь, жима генаваьлча доьшуш ду иза. Цул хьалха Тайсирул Ӏаллам деша мегар ду. Цул тӀаьхьа Ибн Дакъикъ Ӏийдиниг доьшу ахь. Цул тӀаьхьа ИӀлам би фаваиди Ӏумдатил Ахькам Ибнул Мулаккъин. Шеф ШафиӀи, цуьнан жайна, цуьнан 10 мужаллад сов. Иза деш генаваьлча доьшу ахь иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа Булугъул Марам Ӏамадо ахь. Булугъул Марам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис яздина ду. Цу чохь где-то 1300 иштта, 1350 примерно иштта хьадис ду цу чохь. Уггар Ӏеламнаха церан фикъхӀангахь цара далил далуш, цара лелош долу оцу чуьра ду уьш, кутубу тисӀа чуьра аьлла, тисӀа чуьра аьлла нийса дац, кутубу ситта ай, имам Ахьмадин иштта далла ду-кх цо. Бухари, Муслим, Абу Дауд, Насаи, Тирмизи, Ибн Маджа, цул тӀаьхьа, рахьимакаллахӀ, имам Ахьмадин Муснада чуьра далла ду цо. Уггар дукха Ӏеламнаха цара далил къуьйсуш, мазхӀабашкахь цара къуьйсуш, далил далуш долу, лелош долу хьадис ду цу чохь. ТӀаккха цул тӀаьхьа чекхдолчу хенахь Бабул ДжамиӀ аьлла, ахлакъ, кхидолу гӀиллакх дерг, Ӏибадат дерг, цхьа хӀуманаш, цхьа глава яьллина цо. ЧӀогӀа дика жайна ду иза. Иштта, иза жимачу хенахь иштта Ӏамаде олу цара. Иштта последовательность ларъеш. ТӀаккха и Риядус Салихьин тӀеӀамча кхин а дика хир ду. Цо хьан динехь, хьуна Ӏибадатехь, гӀиллакх, массо а метта уггар хьуна оьшуш долу хьадисаш вовшахтоьхна цо. ХӀунда аьлча ша мухьаддис хилар тера массо а и деш. ХӀунда аьлча сразу Бухари тӀе ца волу, Бухари чохь повторяться деш а хуьлу. Делахь цхьаболу Ӏеламнаха муха аьлла, хьо жима валахь, иштта ас вай хьоьга дийцина жайнаш дац, иштта Ӏамадо ахь, воккха валахь, сразу Бухари тӀе дӀавала магадеш берш бу Ӏеламнах, цхьаболчара иштта некъ бу. Бухари чохь повторяться а деш, 7000 цхьа иштта цхьа сов догӀу хьадис ду цу чохь. Повторяться, ой, деш доцург 2600, иштта цхьаболчара иштта, цхьаболчара 2900 аьлла. Ну, церан номершка хьаьжна хуьлу церан. Иштта хьавоху. Валлаху таӀала аӀлам. Суннат доьшучу хенахь чӀогӀа беркате хуьлу иза. Хьадис, делахь сихвала мегар дац. Дийнахьа цхьа хьадис, ши хьадис Ӏамош, дуккха повторять деш Ӏамо дезаш. «إنما جمعنا هذا العلم», аьлла Ибн Шихаб Зухричо. Оха гулъян ма дацара Ӏилма إلا بالحديث والحديثين. Дийнахь цхьа хьадис, ши хьадис Ӏамош бен. والمسألة والمسألتين. ШарӀангахь долу цхьа хаттар, ши хаттар Ӏамош бен. Ва Ибн ШуӀба ма Ибн аль-Хьаджжадж аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, баккхий Ӏеламнах бу уьш. «إنما جمعنا هذا العلم حديثا وحديثا، إسنادا وإسنادا». Оха гулъян ма дацара хьадис, хӀара Ӏилма цхьацца хьадис Ӏамош бен, цхьацца иснад Ӏамош бен. Сихвала мега, сихвала оьшуш дац. Стенга сихвала? Къуръан Ӏамадо ахь, цул тӀаьхьа суннат Ӏамадо ахь. Цул тӀаьхьа кхидолу жайнаш Ӏамадан мегар ду. Валлаху таӀала аӀлам. Фарз дехканчара тайп-тайпана цӀераш туьйхку цунах ала бу. Фарз лелар дар, цхьа цӀе тилла оьшуш дац, фарза вайга АллахӀа Къуръан чохь тилла аьлла ду. «يدنين عليهن من جلابيبهن», аьлла. Ахьа ала цаьрга шайн коьрта тӀе туьллуш хӀуманца шайн четош дӀахьулдойла цара аьлла. АллахӀа Къуръан чохь дина амр ма ду иза. Пайхамар хӀусамнана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ма хилла. Ма аьлла Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду: «رحم الله المهاجرات الأول». Дала къинхетам бойла дуьххьара хӀижрат дина болу и сахьабият зударий буй церан. И аят доьссинчу хенахь цара хӀун дира? «يدنين عليهن من جلابيبهن» аьлла аят доьссинчу хенахь хӀун дира цара? «شققن مروطهن», шайн коьрта хӀуманаш екъа яккха, сразу юьхьаш дӀахьулдара цара. Шайн коьрта, шайн лахтӀе оьхуш, шайн кучамаш юй, даха цу юкъа цхьа коч дакъа хьа а даьккхина, я тӀаийна, юьхь дӀахьулдара цара. Аят ма доьссина. Иштта хилла уьш, хьийжа а ца хьийжа, хӀа, сан тӀейогӀу хӀума яц бохуш. Фарз, сан ем яц тӀейогӀу бохуш. Сан ем яц аьлла, со шен юбкаш юй, шен лахтӀе оьхуш, иза хьа а я тӀаийна, шайн юьхьаш дӀахьулдара цара. И ду, оццул муьтӀахь бара уьш аьлла. А вай чохь дӀайоьттина хӀума елахь, хӀума шуьйниг. Делах кхоьруш йолу зуда хӀуъа дина дӀаӀолийла гӀерташ хуьлу. ЦӀеча ца лелачу хенахь, охьатеттина, йоккха тӀехьа тиллина, хӀуъа дина цхьа бахьана лело гӀерташ хуьлу. Амма лело лууш йоцучун бахьанаш карадо. Цунна хӀуманаш хан хир яц. Я иза хӀинца туьллур ду, хӀинца дӀатуьллур ду бохуш. Хьуна лаьий ца лаьий бохуш хоьттуш ма дац, фарз дина тӀедиллина ма ду иза. Хьуна къа хир ма ду. Ялсамане хьожа а кхетар яц царна аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Касият, Ӏарият, берзан тӀейоьхна бу уьш, берзан хир бу уьш, зударий аьлла. Техка-техкаш лелаш болу. Шен гина а бац уьш аьлла. Церан ден духар тӀелетта хир ду, я чекх ца гуш хир ду аьлла-кх, Ӏеламнаха и бохург ду цигахь аьлла. ТӀелетта духар а тоьхна, массо а нахана питана деш, хьуна тӀе нах мел хьоьжу а къа хьуна дӀаязлуш ду. Хьан куьйга карахь болу, хьан мила вала, майра валахь, майрачунна язлур ду, марехь яцахь, дайна язлур ду. Иза вайн фарз ду, вайн лаьий, ца лаьий, сан аьтту буй, баций, дог догӀий, даций, ма дац иза. Дала тӀедиллина кхочушдан деза. Хаттар дан мегаш ду кху чохь. Керт летийна цхьацца мохьаш кара ю бах. Иза дӀо, и Къуръанаш доьшуш, жинашца болх беш берш бац, цаьрга хатта деза яхар. Цара жини пал бу олу ма олу цаьрга. Со иштта кӀорге цунах лаьцна Ӏилма дац соьга. Цхьана мишша хаттар де аьлла соьга. Шен дас масийтта зала дохийна, юьртара цуьнга бен маре гӀоттур яц бохуш, тайпанаш къаьстадо цо. Шен вешигара пурба даьккхина маре яха мегар ду. Иштта хӀума, иштта сихдала мегар дац аса, иштта хӀуманаш тӀехь. Да цхьаьна кхетавайта веза, дешна стаг хуьлий кхечуьнга, цуьнга тӀе а вахийтина. Хьан лелаш дерг латахь дац, нийса дац аьлла. «إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه», аьлла АллахӀа. Шун дин долуш, гӀиллакх долуш стаг тӀеваха, пайхамаран хьадис ду иза. Маре дӀаелло цуьнга аьлла. «وإلا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير». Фитна хир ма ду латтехь, боьхалла яржар ма ю аьлла. Цуьнан динана, цу гӀиллакхана хӀума дацахь, хӀунда ца йогӀуш иза? Хьажа, хьажа. Цкъа, шозза цо иштта зала дохийна, Ӏеламнаха гергахь и муӀдал ву. ЙоӀ маре ца йогӀуш верг ву иза. ТӀаккха къедо, зуда маре дӀайогӀуьйту. Юма деца даьхча. Къедиг дехьа долу иза. ШафиӀи мазхабехь доьдучу сразу къедиг дехьа долу. Кхечу мазхабашкахь хьан вашин да, дӀаваьлла де да, цунна тӀаьхьа ваша иштта дӀадоьду иза. Цундела иштта делахь а сихдала мегар дац. Доьзал юкъахь цхьа сингаттам дов дер ду. Цхьа дешна стаг юкъа валийтина нисдеш волахь ду, иза цо лоруш волу стаг вистхила хилийтина цуьнга. Праваш эца мегий аьлла. Дешча 1200 евро долу боху, эцча 2500 евро долу боху. Эцаш бохург ду иза, если цигахь луш ерг взятка елахь, тӀаккха ма мегар дац иза. Или было 1200 цара доккхуш делахь, иза сколько бы. Цхьа русумаш хир ю церан хӀокху царах. Цхьа пошлина хир ю церан. Амма цо и да, иза важа тӀелуш ерг хӀун ду? Деша ца дешарна, луш взятка елахь мегар дац иза. Луш верг, оьцуш верг шина неӀалт аьлла ду. Жимма хьайга дайша, хьайга дайша лум хьайга де, Ӏеха дича гӀолехь ду. Кхин дешар ма ду цигахь. Ахь нийса ца гӀахка, нийса ца дахь иза бусин гаттам. Лучше низамехь дӀаелча гӀолехь ду уьш. ТахӀажжуд ламаз оьцуш хӀун ният хила деза дин ваьлча? Хьуьн ламаз юха эца ца деза. Ца деза де ламаз, хьан цкъа ламаз эцна, тахӀажжудан аьлла ламаз оьцуш хила ма ца хуьлу. Ахь тахӀажжудан аьлла, и цунна иццахь цхьа ламаз дан бен мегар дац, олу цхьаболу Ӏеламнах. Иштта ма эца ламаз. Хьай ламаз карадалар тӀе доккхуш, хьан ният дичахьана. Фарз ламаз дан ният хилчахьана хьан. Рафъул хьадас, хьан ният дичахьана, ламаз карадала хьал дуй, и тӀе доккхуш, ламаз карахь хуьлийча олу цунах. И ният хила деза. Доцца аьлча, хьан фарз ламаз дан ният дичахьана, цунна царна фарз ламаз, суннат шадерг дан мега хьуна. ТахӀажжуд дан мега, кхидерг дан мега. Деккъа тахӀажжуд ламаз дан аьлла, ният дича, и цхьа а иза бен мегар дац хьуна. Цхьаболу Ӏеламнех тӀетовжа, цхьаболчу къамел тӀетовжа. Иштта ма ала. لا نضيق واسع олу кхин. Шуьйра дерг готта йийр дац вай. Шен ши ваша, ши кӀант ву боху, 26 шо долуш, 16 шо долуш, ши инвалид ву боху. Цаьрца мегар дуй шена боху. Уьш кхетам чохь балахь мегар ду дера. Уьш кхетам чохь балахь. Инвалид ву боху, муха ду, шен эс чохь, кхетам чохь балахьа, мегар ду дера цаьрца. Цхьаболчу наха олу боху, ша хӀуъа лелийнехь, ша велча валле, шахӀадат далича ваьлла ша олу. Иза иштта паргӀат вала мегар дац. ХӀуъа лелийнехь. Да, деана ду: «من كان آخر كلامه عند الموت دخل الجنة. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة», аьлла. Валле цо ла илаха иллаллах аьллахь, ялсамани чу гӀур ву аьлла. Иза Делан къинхетам бу. Цо аьллахь, иза ла илаха иллаллах даггара аьллахь, мел чӀогӀа цу къинош хьаьрчина, жуьгӀрати чохь массо а хенахь вуьсур вац иза. Я АллахӀ гечдина, жуьгӀрати чу а ца вогӀучу ваха а мега иза, я жуьгӀрати чу ваханчул тӀаьхьа ваха а мега иза. Ну, ялсамани чу гӀур ву иза ла илаха иллаллах цо аьллахь. Амма хьуна хаьа, ла илаха иллаллах эр ду дац, хьо мах тов хьалаьлча. Хьо АллахӀ Ӏен ваьлча ца ма хуьлу иза. «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Ийман диллина болу нах АллахӀ Ша нийса долу дош аларца царна чӀагӀбо уьш боху. Дуьнен чохь, эхартахь валли ийман диллина болу нах. Хьо ийман лелош валахь, ийман боху деш валахь, хьо ламаз, марха, АллахӀ тӀедиллина хӀумнаш кхочушдеш. Амма хьо ма тов хьо лела а лелаш, валли ас шахӀадат аьлча ваьлла со, хьуна хаа, хьоьга алур ма дац иза. Хьо, «من عاش على شيء مات عليه», олуш ду Ӏилманхаша, ша ваьхначу тӀехь стаг валар а хуьлу. Хьо йиш, хьо къаьркъа муьлш лелахь, хьо къаьркъа муьлш вала там бу хьо. Хьо риба лелош ваьхнехь, хьо риба тӀехь лийр ву хьо. Хьоьга ла илаха иллаллах алур дац хьоьга. АллахӀ хьоьга олуьйтур дац иза. Иштта лелаш валахь. Хьо боьха лелаш лелла валахь, оцу боьха лелар тӀехь валар нисло хьан, нислур ду хьан. Мегар дац иштта паргӀат вала. «لا تأمنوا مكر الله». Маьрша ма довла шу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла сема ма ву. Вайга АллахӀ Ӏелур ма вац. Цундела хьан ийман къовл вал Ӏамал ма ду. Ийман матте хьаалар ду, даг чохь хьо тешар ду, Ӏамалшца билггал гучудаккхар ду. Хьо ийман диллина валахьара, хьан ийман-м хьан дегӀан меженашца гучудоккхур дара. АллахӀ Ӏазза ва Джалла лардойла. Ямаш еш блог лело мега бах. Ша гойтар яцар ша, хозуьйтар яцар ша. Куьйгаш тӀе Ӏаьржа карнаш доьху. Иштта-м хилча, хӀунда ца мегаш дарий? Кхин галдаьлла ма дац, хьан яам юхуш хьайта. Делахь а, мегаш ду аьлча, мегаш-м ду иза. Хьолаш тайп-тайпана ду, цунах сихлур дац вай. Зудий кхаба безаш берш, берш нах бу. Иза бу вай, и основа, бух и бу. ТӀаккха цхьацца зуда шех тайп-тайпана хуьлу, йисна Ӏаш хуьлу, маре цӀе еана хуьлу, шен цхьа рицкъ ца даьккхича ца йолу. Цо блог юуш, блог цо лелийча, кхин, иншааллахӀ, галдаьлла ма дац цигахь. ШарӀангахь хьарам ду ала йиш яц. Ахьа цхьа аз лардеш хилча, хьо гойтуш ца хилча. Цхьацца болчара и блог ю бохуш ша гойтуш хуьлу. Массо а сеттачий, иза мегар дац, и хьарам ду. Пхи шо йоккха зуда ялийра хӀума дуй? Де дац, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижацул а цхьаболчара 15 шо аьлла, цхьаболчара 25 шо аьлла, иштта йоккха хилла боху цул а. Кхин галдаьлла ма дац цигахь. Амма гӀоле дерг, иштта хьайла жимониг ялийча, гӀолехь хила там бу. ГӀоле дерг. Аллаху таӀала аӀлам. Я смотрю ролики с переводом, было бы ещё больше пользы, если эфир велся на всепонятном языке, иншаллах. Ну, у нас есть намерение перейти тоже на русскую публику. Для этого мне нужна определённая подготовка. Я над этим работаю. Иншаллах, через год где-то или ещё меньше перейдём, иншаллах. Это не значит, что на чеченском мы остановим. Просто будем ещё, откроем канал, вещающий русский язык тоже, иншаллах. Руслан. А если есть долг по фарз намазам, примутся сунны намазы или надо сначала возместить фард? Учёные разошлись в этом вопросе. Есть те, которые говорят, что если раз оставлен намаз, он уже его не восполняется. Этот мазхаб имам Ахмада. А другие учёные сказали, надо возмещать. Имам Малик, имам Шафии так сказали. Вот вопрос, разногласие большое в этом вопросе. Если есть возможность, и то, и то делать лучше будет. Возмещать и сунну тоже не оставлять. Это лучше будет, валлаху та'аля а'лам. Мешаш гуш хьуьжаре лела мегий бохург ду. Мешаш гуш не только хьуьжаре, мешаш гуш цхьана метте лела ма ца мега зудчун. Мешаш гуш араяла ма ца мега. Хьамас хьуна хьан махьрамин бен ган йиш йолуш ма яц. Ден, вешин, кӀантан, майрачун, вешин кӀантан, йишин кӀантан, кӀентан кӀантан, иштта махьрамшин бен, йоӀ кӀантан царна бен ган йиш йолуш ма яц. Ден, вешин. Шен цӀа цуьнгара харцо хир яц, тешна баьхка хир бац, тешна волчу, хир бац аьлла, тешна волчу адамо хьуна пуьчаш биттина, хьо теша а вина, боккхачу балане хьо кхачийна хилча, Деле цунна бекхам бар деха мегар дуй, хӀун дича дика хир ду? Хьайн хьакъ хьаэца йиш ма ю хьан. Делахь а, АллахӀан къинтӀера ваьлла дитар гӀолехь а ду. Фа сабрун жамил. «فاصبر صبرا جميلا», аьлла. Собар де, хаза долу собар аьлла. Хаза долу собар дерг муха, шен дӀадекха йиш йолушехь, Деле доӀа дан йиш йолушехь, доӀа ца динарг ву аьлла. Имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунах, и чӀогӀа хьийзина-кх, 10 шара хьийзина-кх и бусалба нехан паччахьаш. Харцдерг ала бохуш, бакъонна тӀехьа дӀа ца волуш. ТӀаккха царна ша гӀажмаш йиттина цара чӀогӀа меттахь Ӏуьллуш волчу хенахь, цуьнан кӀанта аьллачу хенахь, царна доӀа хӀунда ца до хьан? Хьан доӀан жоп лур ма дара аьлла. Цуьнан кӀанта аьллачу хенахь, аьлла. ДоӀа динчо собар ма ца дина аьлла. ДоӀа динарг иза, «فاصبر صبرا جميلا», хаза долу собар динарг вуй, шен мостагӀашна дуьхьал доӀа динарг вуй, бусалба валахь. Царна доӀа динчо собар ца дина аьлла. «ما صبر من دعا», аьлла. «ما صبر من دعا». ДоӀа динчо собар ца дина аьлла. Шен ял Деле йитина, Ӏийна-кх имам Ахьмад. Иза лекхара синош лекхара долчара бен деш дац и. «ادفع بالتي هي أحسن». Хьайна цхьаммо зе дича, дикачунна юхатохалахь иза. «فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم». Шу шуна юкъахь мостагӀа лаьцнарг вуй, хьан улле накъосталла дӀахӀуттур ву аьлча. ТӀаккха хьан: «وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم». Хьаьнга-хьаьнга ца дало и боху. Хьайн гӀо дича дика хуьлуш ду хьала. Шигахь цхьа дуккха дика дуй, цунна дуккха дакъа шигахь долчо бен, Дала шен дика динчунна бен далуш дац и. Собар долчунна бен далуш дац и. والله تعالى أعلم. ТӀаьххьара цхьа хаттар дӀадерзадо вай, вежарий. Зина — это долг боху бакъ дуй боху. Имам ШафиӀи болу кхетам бу-кх иза. «كما تدين تدان» аьлла хьадис дуй. Хьо хьайн дӀа ма-хиллара, хьоьца хьа хир бу аьлла, хьадис ду-кх вай. Массо а меттехь хуьлий, иштта вогӀу, и боху ду. Валлахь, тоба дина юхаваьлларг вац, и вац цигахь вуьйцург. Хьалха дӀадахана дарсехь деллера кхунна жоп. Тоба дина юхаваьллачунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла гечдийр ду, иза АллахӀ йоӀарчу хоттур вац. Амма юха ца волуш вуй цу тӀехь, цунна и тӀе дагар ду, бохург ду иза. Хьо боьха лелаш лелаш хилча, хьан лелаш волу боьха некъ хьуна чу а кхача йиш ю. АллахӀ Ӏалашдойла вай. Уфта томба вай, хаттарш кхачалур дац. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.